And directed the leader he would want to hand over from. And we want to tell him thank you for the mzee he has directed us as the leader. You know, the president is very, very well informed. So amemtambua the Azimio leader, Raila Amolo, as the because he has proven himself. The Raila of today is not the Raila of the 70s. The Raila of today is not the Raila of 90s when he was being detained. The Raila of today is the Raila who is an astute businessman. A Raila of today is a Raila who is a very tolerant leader. A Raila of today is not a Raila who will lose temper because we are differing with him. He will listen to you and he will tell you, "I differ with you," and he will give you his points. Wengine walipitia hapa last weekend, walikuwa na makasiriko mengi. You cannot lead a nation through anger. You can't. That's not good leadership. When you lose temper as a leader, you make irrational decisions. That's what happens. So, we respect the others who are also seeking those positions. But we are telling them, "Tafadhali, don't show us anger which will amount to revenge." It's a must that we have to occupy that office. The power of the presidency rests in you and me when we give that vote. So let's respect that. So we are happy. His Excellency the President has shown us direction. And we are going to vote and seek votes, not only for our governor here, but we also vote, you know, seek for vote for the Azimio team. That is what we have decided. And we are inviting Raila to come over to Meru before the end of this month. There is only one step which we have to do. We invite him to come atemwe mate na Njuri Ncheke. That is what is left. So that we know now Raila has climbed the mountain and he has gotten to the top. Why am I emphasizing this? I'm emphasizing this to you, the Merus. Whether we vote for Raila today, this time, or we don't, Raila will be the president because the rest of the nation has decided. So if we are claiming to be in Azimio government, let's not be in a government with a 10% or a 5%. Let's be in a government whereby we have a 40% claim and we'll be able to be listened to as a community. We have been very lucky as Merus, the only community which has had two CSs in Uhuru's government. We have been very, very lucky. And I think it's something we need to thank him most, you know, important for. So even this, we should also claim a bigger share, but we can only get it if we also vote that government when we are voting our governor to be the governor for Meru in the next 5 years. That's my appeal to you and the people of Meru. So today, it was not a day of politics, and this is why You have not seen any politicians being invited here today. But I had to mention that because I also wear that hat of leadership in the community. So that's what I wanted to say. And with me, I have the guests who are here. I will invite one or two before I give it to Margaret Kobia, who will invite our governor, and the governor will welcome our chief guest to say his many words. So I want to start with, we have a representative of the people living with disabilities, Mheshimiwa Mike Makarina, amuongeleshe kidogo, alafu kutoka hapo nitamwalika Dr. Reverend Sam Kobia, and then after Reverend Kobia, I'll invite Margaret Kobia, who will invite the governor, and I see the deputy governor is here. If the governor want to invite his deputy to see, to amsalimie, that is up to him. But sasa, Makarina, karibu. Aya. Makarena kidogo. Tusalimiane, tusalimiane. Makarena. Na atabukire ria babu bwana. Makarena kidogo, kidogo Makarena. Abo tugaraga twi nani? Kidogo Makarena. Tafadhali, tafadhali, ninaona tunatembea tembea. Tuwe watulivu, niliomba heshima zenu ndio tumalize kwa haraka. Tuwape viongozi wetu nafasi watuzungumzie. Wale ambao tunazunguka kule nyuma, wazazi, tutulie tafadhali, so that we make this function to move faster. Makarena, tafadhali endelea. Buriro bwiya yokue, gavana wenu na kwenda ubwariria, CS Kobia na Makarina, ibukwenda ututhikirira? Ombonieni na njara. Batwe twiyite nture ino nontu bwa maendeleo, si ndio? Uringai mpe nabwe bwana bugarire akabutirite. Ah! Kandome bwe. Our CS, our guest, Professor Makoha, CS wetu, mama wetu, Margaret Kobia, gavana wetu, uria utumite alemavu bakaria sauti, kinya kwina mpio, deputy gavana wetu, na mwana wetu yawe Kinoti, ati aa atumite ndigumia. Muringireni rui. Woni ndeya nture nontu bwa biri, ukea kwailia kwina mulemavu akaria Makarinara. Te kaunti inyingi, umba wita withira mulemavu aita wheelchair ikururuma. Ringireni mucii jwa Kinoti mpi. Ile kazi Kinoti ametufanyia kama walemavu, gavana ndiye alimpea ticket ya kusaidia watu wa hapa Meru. Si hapa peke yake Buuri. Enda Lare, sister ako hapa. Wamejengewa, sister walikuwa wanarepiwa usiku na mchana na wakora. Lakini Kinoti amewajengea. Enda kwa technical ya walemavu, tuko na machine ya kufulia walemavu nguo na kukauza, mlemavu anavaa. Saa hii tunatembea kama matajiri. Ukienda hapa Charia, wamefanyia watu kazi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kwa sababu rais, kama si Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hatungekuwa na Kinoti DCI, hatungekuwa na Margaret Kobia, hatungekuwa na Engineer Kinoti, hatungekuwa na watoto wote wale ambao wako kwa serikali. Tupigie rais makofi. Kwa hivyo mwelekeo ya rais ile anatupea, si ati anatupea akisema tu kwa nguvu, anatupea kwa sababu ameshatusaidia. Leo hii timu ya Kenya Kwanza wanasema Margaret Kobia wakishaingia, yeye ndiye atakuwa ana serve ministers yao wengine chai State House. Aibu kwao. Yaani nyinyi mko na mtoto wenu mwenye mnaenda kwa ofisi yake. Hata nikisema ukweli, leo hii ukitaka kitu yoyote kwa serikali, kama hatungekuwa na Kinoti, kama hatungekuwa na Margaret Kobia, kwani mnafikiri mungejengewa? Unajua mnajengewa nini hapa? Hii huwa inajengwa university. Si hapa primary. Lakini tuache hiyo, wacha niache mambo mingi. Kwa CS wetu, Honorable Makoha, profesa wetu, asanti kwa kutuletea CBC. Kwa sababu siku hizi hata wazazi tumerudi class. Kama mi naambiwa niruke, sitoki kwa wheelchair na msichana wangu ananiambia ni Makoha amesema. Ai, naruka. Nikauliza gavana, "Wewe ndio uko na PhD, mi siku," na Makoha hajui mi ndio chairman wa illiterate. Profesa wangu ni Kiraitu Murungi. Nikiulizwa kitu ile sijui, naulizanga Kiraitu na simu. Kwa sababu hii CBC imeturudisha kila mtu aende akasome. Lakini mtu hapendi wa Kenya ndiye anasema hiyo CBC ataitupilia mbali. Mtakubali hiyo? Namba 2, mimi huwa nafanya kazi na serikali ya Kiraitu Murungi. Na nyinyi nimewatembelea. Nimewatembelea kusema ukweli? Huwa nawatembelea? Siwatembeleangi na nguvu yangu. Mi sina mguu, sina account. Kazi yangu ni mdomo, na Kiraitu, na Titus Tosio, na Kinoti, Titus Iboi, Margaret Kobia, ndio nawaletea nyinyi. Kama leo hii, wale walikuwa wanatuimbia hapa, wakubwa wako hapa, si tutawaambia wanunue kachai, mwende mkadance? Watanunua chai nao aje, kama mnaleta mtu ambaye anapinga gavana, ambaye anatembea na mlemavu, anatembea na mama, anatembea na mtoto, na yeye anatembea peke yake? Ni wangapi? Ibana bakuua, tucokie Kiraitu Murungi, mbona kethia unike ya nture. Obonie na njara, na njara, na njara. Ibana, lugera kwenda tu wende, ndenda kuuga kaumbebele imbikirega munene muno. Chairman, kandona antu betu bokire muno na ibwo baibiri. Mbiyana ino mburene uru ana inkura mwekuru ungi, aina nkurana. Alemavu nawe nyirire Kiraitu, nkabura bana buga kware. Mwekuru ti mwekuru, turenda tuwe tiri, baba, mama, mamba. Umbere iyo ngwirue inya nirite Bibilia. Baba, mamba. Tukauga, baba, State House. Mama, mamba, iruyine. Utwitenie uu. Baba, mama, King'ang'i. Aki ya Murungu uti bingi nkwenda, na tutapigia Raila kura, si kwa sababu tunaogopa nini. Tunampigia Raila kwa sababu ya kusikilia watoto wetu. Na tunamwambia Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ndio kingpin ya Mount Kenya, tuko na wewe 100 kwa 100. Profesa Margaret Kobia akae kwa hiyo serikali. Akitikiswa, ndio kura itaharibika. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana Makarina. Tulingaringira Makarina mpira ingi tafadhali. Now I want to invite Sister Njema. Sister, karibu. Sister Njema. Sister Njema has been a very big community mobilizer. Mobilizer umunene muno wa community ya Meru. Sister, come. Joa. CS wetu, ngavana wetu, na mami wetu, Mrs Kobia. Uni nkaria na Kimiru. Akristo betu buri o? Buri o? Uria utimbiji mbitawa Sister Njema, na kurwo mbire ndeja kwaria mbwaririe na Kimiru. Burenda mbwaririe na Kimiru kana i Gicunku? Bwiji, Kimiru tikio national language? Yari. Nio. Uni nti na mantu jamaingi. Mbere ka ngucokeria Murungu nkatho niuntu bwa mwana wetu Kinoti na president wetu, uria Kinoti aririe nawe atwakira Nyomba iji iri aja uju, mutipatha na.